sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection.
Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa satoy pong programang Bicol Connection. Sa lado teknikal, ang sa kuyang mga partner digdi. Siyempre, ang sa kuyang idol, paring Chab Binaobra. Sa information, si Rodel Cesar. Yaon man po si Ma'am Kayla Ligasyon sa opisina. Ang sa mong finance manager. Mga kaibanan tamang po ang sa tuyang mga karonda. Iribanan kita about 11 o'clock in the morning. At yan po may guest kita, maabot ang bagong miyembro kan House of Representatives. Si Attorney Jel Bongalon. Ang saro sa nominado kan Ako Bicol Party List. Nanggana po, top 5. Ang Ako Bicol Party List, tinan po ni na mandato kan mga Pilipino. Naging matarayon po ang kaaging eleksyon. Mayo man mga gayong untoward incident na nangyari. Sa mga nanggarana, again, congratulations. Sa mga nagkadaraog, better luck next time na lang po Hoy, magkasararo na kita. Ako unta na sa mga nagkadaraog, daog talaga sa laban. So mga nanggara naman, di siyempre ako naman itong mga gustong magdulok sa indo na mga kalaban indo sa politika para magkasararo na po kita tayo man sa ang pangapudan baga ni BBM ang nangganang presidente ngunya na May 9, 2022 election ang pagkasararo yan para sa ikakaasinso kang nasyon asin mangkan sa tuya pong pagbuhay. Bueno mga togang, ipadangog ko man ang naging entrevistata ki Vice Mayor Vic Ramos. Mga togang, si elected Vice Mayor Vic Ramos binalik po kan mga taga Bato na mag-serve liwat. Ako mo vice alkalde kan Banuan po nin Bato. Sa gabos na nagsuporta, nagburuto, nagrumdom sa imo pong mga accomplishment. Ano po ang sa imong masasabi po sa inyo? Inot na inot po, nagpapasalamat po. Napasalamat po kita kan sa tuyang mahal na Diyos dahil siya ang gabos na nagigibukan ano man na nangyayari dito sa tuya. Siyempre, panduwa, dahil ang tao yung mismong nagpili sa kuya, naniniwala kita na iginaysindakan sa tuyang mahal na kagurangan. Kaya ang sa kuya pong pasasalamat pinulit ibinalik ninda ang pagtitiwala ninda sa kuya bilang panduwang ama o bisal kaldikan sa muli ang panuan ng Bato. And ako man po bilang bisal kalde sa masunod na 3 taon, kung ano po sa kuyang pinangako bilang vice alkalde sa kuya po itong ginipo bilang pamayokan sa Gunamayan. Gigibuan mi po ang gabos na medyos ang aming pong pagkakabang ng panuan sa ordinansa na kalimutan sa mga. Di po, majority po ba kan sa imong mga pag-iripang na ilidong punsyal sa Contingente siya, pero ang inclination kan sa moya, sa grupo. So ang bilang ko kaya talagang apat naman sa kanyo, apat na sa moya.
po. Ang SK Federation, standby man yan sa pabor sa Moya. And ang ABC President, si ABC President, ang kandidatong konselyan. So dahil lang pinalad, kaya siyempre ang paglaom ni Manggayan, duman yan sa Bagyo. Kasi mabalik siyang ABC President, or actually ABC President siya until now. Dawa din ako po siya sa pagiging regular member. Iyo po, dahil Kapitan pa Manggiraray siya kan sa kong bakal duman sa San Juan. So siyang nag-represent Manggiraray kan kaubin o kang liga sa Sangguniang Bayan. Opo. Ngunyan po yung grupo ng mayor sa Bato. Ano po ang magiging plano ninyo? Magkatigo ka mong executive and legislative agenda para po sa pagkakasaro, sa ikaka-asinso, ang ekonomiya, pagbuhay, puturukan mga taga-Bato. Ako ba talagang firme kong sinasabi na ang intensyon ka makatabang sa pag-asenso kan Banwaan. So, medyo mamundo lang dahil sa party, si Saboyang Alkalde, medyo dahil pinalad. Kunyan, kung sa party na kang pag-service sa Muyang Banwaan, siyempre kung anong ikakarahay, maski ba ko siya si Alkalding katandem ko, igwa kitang mga pwedeng suportahan dyan. Sabi ko kung ang kaisipan niya karahayan sa Banwaan, masuporta kita kailan bilang head kang legislative body kan Sangguniang Bayan. Okay po. So, may mga naglulas po kayong bareta na garo negative sa parte ni Mayor dahil po garo may pananako tulos na nag-aalis nga o na garo pagdeda magsunod ang mga members ng Sangguniang sa iyong kagustuhan. Baka magatuman kung sa legal action. Ano po ang reaksyon mo? Siguro, arabo, nakadefine man talaga sa local government code ang function mi. Ano man ang pwede maging pag-tread sa Moya kundi masunod. Dahil malinaw man ang sinusunod mi. Bakung ang pagbuot ng alkalde, ang kasuman, kundi ang local government code na kung saan very clear ang function mi dyan bilang legislative body, kung anong kinakaipuan na ipasar na resolusyon, yan ang gigibuhin nila. Ang hindi ko kayo mga proposal na resolusyon na kumbaga naiman importante o kaya ang napapaboran lang nagpipira, siyempre na kita kayo napabor. So naman kita sa resolusyon na dapat ang napapaboran ang majority kan sa Muyang mga kabanwaan. So na kita, mayo kita question dyan. Pero kung ang resolusyon o ang ordinansa, sabi ko limitado lang ang mapapaboran, dyan kita makontra. Maliwanag yan. Dahil nangangalogan sa local chief executive kung ano man ang sa iyang kagustuhan, isa na pirmi po ang masusunod. Maagi po pala nila isusog sa local government code nin pagtugot or ipaagi sa resolusyon or ordinansa kan Sangguniang Bayan antes na ma-implementaran sa rong kagustuhan kan sa rong local chief executive. Totoo po yan. May mga aksyon ang chief executive o ang alkalde na kaipuan igwang authorization public sa bayan. Makupong gabos na kagustuhan kang alkalde masusunod, no? Kasi igwayan mga condition or igwayan mga prohibition na kung saan lalo na ang pag-implementar kang anuman na ang mga kontrata. You cannot, as mayor, dahil ka pwedeng makipag-kontrata sa anuman na kontrata na mayang authorization ang Sangguniang Bayan. So you have to seek first the authorization from the Sangguniang Bayan para makaigwa kang kontrata or makipagmuwa ka sa sarong intensyon. Ang bagay po pala na yan, delikado sa partikan local chief executive kung mayong authorization na rin. Pwede po pala siyang, pwede pala ng sarong local chief executive masangatan po nin magkakani kong asunto, magkakani kong reklamo sa magkakani kong forum. Precisely po dahil sabi ko malinaw man yan sa provision kan local government code na dapat ito ang masunod. Lima yung problema, you have to follow the rules, you have to follow the law. So ganyan, arg lang kaya. May problema yan. Sa party mo po as presiding officer, elected vice mayor, dati ka naman po baga nagsirbing vice alkalde, ibinalik ka kan mga taga-Bato,
Anong magiging estilo mong bago? Ano ang magiging manera? Paano mo garo itatratong kamo po sarong bilog na pamilya sa Sanggunian na mayong iriwal, mayong aransyasan ng kuruntulan na nangyayari na mamasdan ta po sa ibang mga panlalawigan man yan o Sanggunian or panglunsod sa enterong Pilipinas. Ako po siguro, maaman akong babago na estilo kan ako maging vice alcalde. Aram ko itong ginibo kong estilo kang nakaaging panahon na akong vice alcalde, epektibo ito. So since na epektibo ito, ito girarang ang i-apply ko bilang presiding officer ngunyan na masunod na set kan Sangguniang Bayan. Na kung saan, tama, may mga diskusyon, may mga debate. Normal yan eh. Kasi sa sarong resolution o ordinansa, ikaw yan talagang inaapod na pros and cons. Ikaw yan ang ang napapaboran kadaklan. So ano man ta kontrahon kan grupo ko or kan mga konsyal. So, paguro na yan. Gusto sabihin, at the end of the day, ang resolution na yan, may papasar yan sa marina consensus kan Sangguniang Bayan member. May plano ka po ba na bago ng aldaw, konsesyon sa enterong banuan kan ba ito? Na kabali dyan itong gusto kan majority na iluwas ta ang nagkapipirang sesyon, regular or special session, iluwas sa session hall, gusto sabihin pwedeng daron sa barangay. So madepende po yan sa samoyang pag-urulay kung ang rules and procedure na ang samoyang pag-urulay. Pero personally ako po gusto kong iluwas ang mga nagkapipirang session sa barangay. Tangani pong at least maaraman kan tao kung ano talaga ang ginigibok ang Sangguniang Bayan bilang legislative body kan Banwaning. Sa mga legislative offices po baga kan Congress, nauuso ang pagbugtak ni majority floor leader, minority floor leader sa party kan Sangguniang Bayan. Ano ikaman daw kayo madiscuss during your inapod na discussion or pagbuo ng internal rules and procedures kan Sangguniang Bayan kan ba ito po? Siguro tungkol sa majority floor leader. Para sa kuya, ang necesidad na yan dahil dikiton man lang ang miyembro kang Sangguniang Bayan. Sampulo man lang. Mas applicable kaya yan kung pulo. Isusosog tamang giraray duman sa panahon kong naging vice mayor. Tapos, well participated si Gabos na miyembro. Gusto sabihin, divided man talaga itong mga committee ba, base sa experience mo o base sa imong abilidad. So, yan pang mangyayari dyan. Kung talaga expertise mo sa appropriation, so, itataw yan sa iya. Kung ang expertise mo or ang talagang maray ka sa in terms of agriculture, nasa committee na yan. So,
naging pamayo bilang vice mayor, and then mabalik ako bilang presiding officer. Kumbaga, Elected Vice Mayor Vic Ramos kan banuan po kan Batu Camarinesur nakaulay ta sa laog kan programa. Salamat na maray and nadawag man po nindo sa iyang mga pahayag. Ngunyan ang sunod ng interviewon abang pigalat-alat ta ini-interview pa sa katayad na estasyon ang ako Bicol Party List. Si paring Don Hugo daw makontak ko man ta garo saro sa nag-post nin magayon na informasyon sa social media na si Vice Mayor elect Sal Fortuno Jr. or Vice Governor Sal Fortuno Jr. Nagsumpa na po sa iyang trabaho como ilihidong Vice Gobernador kan probinsya ng Camarines Sur, successful, colorful, pigatindirang kan mga invited guest, VIP man yan, and mga kapamilya, mga taga-media. So, siguro, sa oras na ni, nasa linya na si Paring Don. Marina aga sa emo, Paring Don, ang PIO. At opisina ni Congresswoman Jo Sal Fortuno. Good morning. Good morning, go ahead. Yes, good morning. Karon ng pani, marina pag-aga sa bilyon mong parantabay kan Bicol Connection. Sumpah sa punong barangay kan barangay Inapatan. Yes, kan nagtalikod ining Sabado tabi karon ng Joey an sa tuyang incoming Vice Governor-elect Honorable Vice Governor Salvio Patrick Faustino Fortuno Jr. formalmente nang nag-sworn in, nagsumpa na sa sayang posisyon sa pagka-Vice Gobernador mismo na pinag-obserbar itong pamosong Fortuno Law. Ang lay na ipinagpasar mismo as in napakikinabangan kan enterong Pilipinas sa paagikan sa iyang father mentor na si dating congressman na Sal Fortuno Sr. Ining Fortuno Law, inibagang sisayman na alangkaw, hababa na posisyon na elehido digdi sa nasyon kan Pilipinas pagkakaigwanin pagkatapos ng election, pwedeng magsumpa sa barangay captain. Dakulang poder kan na barangay captain na iyo talaga ini ang coming from grassroots, sabi nga ni Madam Lenny, coming from Dalaylayan. So si Vice President Lenny Robredo mismo kan ini Mailer bilang Vice Presidente nagsumpa ini sa sarong barangay captain ninda sa Calabanga. Si Congressman Sal Fortuno kan ini mailihir sa sayang posterang termino kan maipasar niya ang naunang bitan ng lay nagsumpa sa sayang barangay captain kan barangay San Roque Nabua. Si barangay captain Honorable Imelda Bolivar. Ngunyan ang sayang aki saan sa indang residensya bako na sa San Roque kundi sa barangay San Isidro Inapatan, barangay Inapatan Nabua, going to Balatan ining barangay, second to the last barangay kung mapasirin ka ng Balatan. Iyo po ini ang lugar kung saan nag-i-staran sa tuyang Vice Governor-elect. So ang punong barangay digdi si Honorable Eliodoro Dori Unidas, iyo ay nagpasumpa sa iya. So very limited lang si imbitasyon kan mga political allies, mga elected public officials, pinag-importa kaya kan pamilya Portoritan sa ng pamilya and family gathering ika nga tabi paning Joey. Pero orgulyong na imbitaran ng mga media, ito pong talagang media na nagtulod, naniwala kay Vice Governor Sal Fortuno. Kaya yaon si Bicol Media Network staff, yaon ang mga taganagan niya itong Periba sa media na yaon sa Lindong kan Team 1 Kamsur. And kompletong grupo kan bukal ang nag-attender si mga kaninya ng bukal from 1st, 2nd, 3rd district and 5th district. Yaon ang Team 1. Tapos nag-attender si Tapnat Cerdona, si Butchokoy, and Shai Noble.
Yaon duman. And syempre, ang mga supporters na si Ma'am Doti Amanse, yaon si General Manager kan Kasureco 3 na kadayupot man na amigo ni Kong Sal, si Engineer Willie Buksit, yaon duman sa good and saya mga staff. So, sabi nga ni kayan na aram naman siya na nila kung paano ka-close kan pamilya Fortuno ang mga official dyan sa Kasureco 3. Kaya dahil magkandal kan takeover, mayong takeover na mangyayari dyan sa Kasureco. Kung yung kaso man mangyayari ang Bicol Light, initabi ka ng Joey, kung baga sa tindahan, matugdok man nin kataid sa natindahan. Bakong iyon matinda na duman sa may dating tindahan. Kaya man ang gana. Oy, si Mayor-elect Rex Oliva, nagatindir. Yaon, alam mo kaya ini si Vice Mayor mo niyan, incoming Mayor kan Iriga, durante kan Vice Governor pa man si Kong Sal, talagang dayo po tining magka-barkada sa politika. Ang hapod nga ni Mayor Rex ki Kong Sal boss, yun ang presiding officer niya kan inot siyang mag-board member. So, kaya yaon, maski si Mayor Simbulan, dahil pwedeng mag-absent naman sa kunyan, sa very memorable sa pamilya Fortuno. Oo. So, congratulations again kay Vice Governor-elect Sal Fortuno Jr. kan probinsya ng Camarines Sur. Congratulations sa Fortuno family pa di. Puputulong ta kang una, balikan ta kata Ilis na nagmamakulog sa Bicolandia. Mabalos, thank you. Opisina ni Congresswoman Josel Fortuno nakaibanan ta katakod kan ginibong makolor maugma asin po talagang successful na pagsumpa sa iyang trabaho, obligasyon na gagampanan como ilihidong vice gobernador kan probinsya ng Camarines Sur si Sal Fortuno Jr. Congratulations sa Fortuno family and sa gabos na nagsuporta asin nagtaon in dakulang mandato. Ngunyan po, ang saro sa gwapo asin po maasahan ta ha. Ang ako Bicol Party List Representative si Attorney Jel Bungalon makakaulay tango niyan para magpasalamat. Enot ka bago kan sa kuy mga kaputan Congressman, congratulations ang sa imo pong unang pagbati sa satuy mga parantabay. Yes, thank you very much po at ang sa kuya pong pagbati ali po sa ako Bicol Party List Po, para makita tayo sa ng ating mga viewers naka-live kasi tayo sa Facebook, sa YouTube at sa po. Yes, hello, good morning at hali po sa ako Bicol Party List sarong pagbati Diyos maray na aga po sa gabos sa naghihinanyog, sa nagmamati sa programa ngunyan, sa mga viewers and listeners sa Facebook Live. Good morning to all. Opo, inot po, ang pag-congratulate sa Sendo sa pagkakalaog sa top 5 kan mga party list, ngunyan na katatapos pa sana pong pirilyan. Ngunyan, ano po ang pinaka-inot nindong ibubusol o itutulod na prosupuesto man yan or propwestong mga leyes, lakdang sa pagtukaw sa Kongreso na matao pong katabangan sa mga tios na mga namamanwaantang Pilipino. Well, we have divided our legislative agenda. First, ito pong mga pending bills ngunyan na nasa 18th Congress na dahil na po may papasar dahil sa limitado na lang po ang oras na natatada. And our commitment is to refile those bills this 19th Congress. Second, ini pong commitment to participate, contribute, and initiate any bill, measures, or programs that will fast-track the economic recovery of our nation dahil nga ni po sa adverse effects kining COVID-19 pandemic. And most importantly, ini pong pangatulo, ini pong mga priority bills na inilatag po kan mga nominees kan ako Bicol Party List during the campaign period. Sa tuya pong commitment to introduce amendments or revision
sa mga major laws, no? Hindi pong mga pangunahing batas na nakakaapekto sa pagbuhay-buhay ka na lambang Pilipino. And we will also file our bills na for the longest time haloy na pong naipromesa sa iba-ibang sektor. And we will be the first one to file that this coming 19th Congress. So yan po ang samuyang commitment at ang mga inot nagigibuhon once na mag-open po ang 19th Congress. Opo. Padagos po ang paglangkaw kan mga panginot na barakalon. Headlines na naman nga ni po ngunyan. Ang pagtaraasa na naman kan mga panginot na produkto, lalo na ining sa produktong petrolyo. Ano po ang posibleng solusyon na magiginibo para digdi kan Ako Bicol Party List? Well, by way of legislation, yan po sa tuya dyan na intention to propose an amendment or revision digdi po sa existing na oil deregulation law, no? Our proposal is to insert a provision na kung saan dapat igwaning strategic reserve ang sa tuyang national government na sa mga panahon na hababa ang presyo kang petroleum products, dapat obligasyon kang national government na magkuaki reserba kini pong diesel asin gasolina. Tanganing pag nag-abot po ang panahon na maghalangkaw na naman ang presyo kang diesel asin gasolina, igwa po kita ning reserba na pwedeng ipangkonsumo kan sa tuya pong mga kababayan, and ini po tabi na presyo dapat affordable price. So, iyan ang sa tuyang nahihiling na solusyon na kaipuan may sa batas this 19th Congress. And secondly, ini pong provision that will have an automatic suspension kang fuel excise tax dahil aramta na ang bansang Pilipinas saro sa mga nag-aangkat na mga bansa, and we always rely sa ibang nasyon tanganing ini pong sa pangkonsumo ta ng mga diesel asin gasolina. And kung mag-abot sa presyo na $80 per barrel ang presyo ka na bariles duman sa global market, and ini po tabi maglast for 3 consecutive months, dapat automatic day dapat pagpatawan ng fuel excise tax. Tanganing again, our end goal here is to make the petroleum products affordable to the masses. So tanganing bakal manggiraray kainin po nga pang konsumo ng mga produktong petrolyo, so dapat hababa po ang presyo. So iyan po ang mga nailing ta ng mga provisions na dapat i-introducer digdi po sa pag-abot kang 19th Congress. Opo, very well said po. Pantulo po, balik na naman po baga ang face-to-face classes sa bilog na nasyon. Orog na sa mga elementarya asin sa sekundarya. Asin orog na naman po na madugang ang trabaho kan mga paratukdo. Kung saan apuwera sa pagtuturo, asin daman po ang dapat na aware. Asin prima-menting mapautob man kan na mga health protocols sa loob kan eskwelahan. Ano po ang katabangan na pwedeng ma-existir kan Ako Bicol Party List para po sa tuya pong mga paratukdo? Well, before we will introduce any programs or any remedial legislation in connection with the current concerns of our teachers, kay puan dapat pag-adalan ta po, no? Aramunta ko ano po sa mga panginot ng pangaipuan kan sa tuyang mga maestro asin maestra, dapat ang approach ta po digdi is data-driven. Tangaling talagang makuata itong mga aspeto na dapat matawanin solusyon, and by doing this makapag-come up kita with the remedial legislation, no? In fact, sigon sa samuya pong entrevista ka mga nakaaging aldaw kan nakaaging bulan during the campaign period, we will initiate, no, this bill which will give an increase sa sweldo kan mga public school teachers. Again, sa tuya pong pagtubod na dapat suportahan ta asin tabangan ang mga public school teachers. Kunday tayo ni tatabangan, we cannot achieve equality education. And ang pinaka magbibenepisyo kay ni ang sa tuyang mga aki na dapat makuanin da so tamang kalidad kang edukasyon, dahil ngunyan baga aminon ta na ang realidad nagpaparababa ang quality kan education ta because of the COVID-19 pandemic. Opo. Nadawag ko po sa indo na talagang tututukan po nindo itong mga i-refile na mga House Bill, kan Ako Bicol Party List, saro na po digdi itong tabang na gusto nindong gibuon sa satoya pong mga obreros. Noarin po maipapautob ang dugang na sweldo para sa mga obreros digdi po, lalo na sa Bicol Region,
maiparapantay man lamang daw kadikit kan minimum wage na nare-receive po kan sa itong mga obrero sa Metro Manila, may paglaom daw po na maisa katuparan ta ang bagay na ini. Yes, definitely igwa po ni na paglaom, no. In fact, sigon sa sakuyang pakikipag-olay sa saro sa mga opisyalis kang Department of Labor and Employment. Opo. Hopefully this month of June may paluwas na po ninda ining panibagong wage order, Opo. which will give an increase sa mga Bicolano minimum wage earners. And kung di po talaga ma-realize ining increase na gusto pong itao sa satuyang mga minimum wage earners, manginginot po ang Ako Bicol, no? Na mag-file nin bill na ini po inaapod na legislated wage increase. Kita po mismo ma-file nin bill, and we will set up, no, ining increase na dapat naitao na sa satuyang pong mga minimum wage earners, especially po in the Bicol region. And iyan saro sa satuyang tututukan dahil ang Bicolano workers, ang mga minimum wage earners digdi po sa satuyang rehiyon, iyo ang pinakahababa na nare-receive na minimum wage. And in fact, kahapon, igwanin good news insofar as the minimum wage earners sa Metro Manila na nagkigwa na po sinda nin dagdag na aumento sa sendang pong minimum wage na kinikita sa pangural daw. So medyo nahuhudya na naman ang Bicol region, pero igwa na po kita ni petition na na-file. In fact, nagkaigwa na nin public consultation sa probinsya kan Camarines Sur and probinsya nin Albay, and hopefully makapagpaluwas na po ang wage board din panibagong wage order. Opo. Siguro po, dakol pa po kamong papasyaran na mga radio station sa enterong Bicol region. Dahil ko na po gayo pagparapalawigong pa sa kong mga kaputan. Mensahe po nito para sa mga paraan tabay ta, asin sa mga nagtaong dakula pong suporta sa Ako Bicol Party List. Inot Right. po so gabos, pinapaabot po kana Ako Bicol Party List, sa ngaran po kana Samoyan Chairman as in founder si Congressman Elijaldico, ang staff, ang mga supporters kana Ako Bicol, ang samuya pong dakulang pasasalamat, especially po digdi sa syudad ni Iriga, dahil tinawan po nindo kami ni na magayon na resulta dahil nag-number 1 po ang Ako Bicol Party List digdi po sa syudad ni Iriga, sa party po kang Rinconada, and of all the supporters kana Ako Bicol sa probinsya po kan Camarines Sur. Ini po tabi dahil misasayangon ang panibagong mandato na itinaw po nindo, bagkos ini po tabi tatawanan mi as in babalikan mi nin dekilidad do serbisyo publiko in terms of quality legislations this coming 19th Congress. And asahan po nindo na ini pong mga establisyado asin mga konkretong programa kana Ako Bicol Party List, ini po tabi magpapadagos. So iyan po tabi ang lalaoman ka mga kababayan tang mga taga Camarines Sur. And gusto ko man po magpasalamat sa mga COMELEC officials, sa satuya pong mga teachers, sa mga uniform personnel, asin sa gabos na nagpartisipar tanganing maging matrayumpo ini pong nakaaging eleksyon. Again, hali po sa Ako Bicol Party List ang samuya pong taus-pusong pasasalamat sa saindo po gabos. Diyos ang magbalos. Diyos mabalos man po. And again, congratulations sa Ako Bicol Party List. Mga congressman ta po dyan na matrabaho po. Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bongalon, maaasahan ta po. Nakatabang na, matabang pa, kasurog ta pa. Ayan po nadangog ta po ang gabos na mga programa nakabali sa plataforma di gobyerno na sa enda pong hahamanon sa enda pong termino. So, padagos po ang RPNDCKI family, ang samuyang radio station na maging partner kan gabos na magagayon na implementasyon, plano, programa na sa enda pong utob, digdi po lalo na sa sa Bicol region. Salamat po muna. Again, Attorney, Congressman, congratulations. Thank you so much. Siring man kay Ma'am Sally Lucis po, guest naman asin ang bilog na staff kan Ako Bicol Party List. Yaon po sinda sa Toya. And pwede ma-commercial kita. Gusto ko magpa-picture ako kay Congressman, ano? Okay, commercial tayo. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol Cyprus. Ang oras na yan, hatid sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Pakinggan po natin si Mang June, isang taxi driver na nagkaroon ng katarata. Pag ko tumitingin, palipat-lipat yung itim na sa mga mata ko. Nakaapekto po ba sa pag-drive nyo? Napapasin ko pag ako nagdadrive.
namumula yung aking mata. Pulang-pula. Lumalabo ang mata ko. So, nang nag-take ka na ng iBerry, may pagbabago po ba? Yung gumamit ako ng iBerry, pagbumula ng aking mata. Ah, okay. Nawala po yung mga itim-itim, lumilaw yung aking mga mata. Kumusta na ang pag-drive mo? Pagdadrive ko po, maayos naman po. Di na po nagbalik yung dating malabas na mga itim, mga pula. Luminaw po ang aking mata. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas na. Kunita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya alikayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, pudang ko giraray sa kuyang padihon, si Pading Dunogo, PIO Chief kan opisina ni Congresswoman Josel Portono sa ipagpadagos tang interview ta naputo lang po. Por medyo ta nagabot po ang ako Bicol representative na si Attorney Jill Bongalon, ang bagong miyembro kan House of Representatives, Congressman Jill Bongalon. Pading Don, are you on? Please come in. Ay, garo baga, napuputol na si Pading doon. Napaano daw? Bad mayo na kitang load, Pading. Ay, siguro naka-on board na siya, ano. Anyway. Thank you so much sa Indo. Sa totoo lang mga tugang, sigisan ang taas kan sa tuyang panginot ng mga barakalon kaya nakaaging aning Pebrero 2022 nagtaas na ang presyo kan mga panginot na barakalon sa nasyon na kinabibilangan po bagay ni kan mga tinapay, instant noodles, sardinas, mga pangmasang pagkakanpati adi, karne, corned beef, mga meatloaf, gatas, asukar, haros gabos na baga. Mga barakalon ta nagtataraasan. Puro na pati kadaklan, 4 kilo. Ang mga gulay, 4 kilo. Igaman dyan mga nakatali. Dating maibog na mga bugkos nin kangkong. Ogbos kamote. Ngunyan, sige sana ang nipis. Sige pa ang mahal. Magin ang mga presyo kan mga bottled water, mga soft drinks, mga sabon, panglaba pa, pankarigos, ay inay ko. Sige sa ang taas. Mga battery sa transistor radio, battery sa relo, kung ano-ano pa. Battery sa auto, nagmahal pa, pati mga pyesa. Pati nga ni mga kandila, nagmamahal na. Takon minsan na brownout na ako, nita mahal ang presyo kang kandila, ang esperma human. Kaya sige sana ang taraas. Pataas ng pataas, garo spaghetti pataas ng pataas. Kaya garo abo nang mag-uros ngunyan pa di. Sige na sana ang pataas. Kaya po kawantang atensyon kan Department of Trade and Industry na magtagalibot man kamo sa mga supermarket, padi. Monitoron po, baka ikaw dyan nagpapara-overprice pa, ha? At mataas na po ang barakalon, baka may nag-overprice pa dyan. Magkakanigo lang po nindong
karasuhan ang mga negosyante na masamantala pa kan sa tuya pong kamugtakan na ini. Kaya puan po magsunod ang mga negosyante sa inaapod na mga suggested retail price or prevailing prices, ha? Kung ano ang inaprobaran po kan DTI na SRP kan bali mga produkto na kinabibilangan ng mga nabanggit ko, dapat iyan po ang masunod. Para daiman po maging kawawa ang ating mga konsumidor, ano? Mga parabakal. Anong rason man kan mga manufacturer, mga pabrika, kung ano-ano pa, na mga pagibuhan kan mga produktong ini, ay nagmahal da kaya ang gastos man kan production. Kaya nag-aadal man po ang sa itong gobyerno nasyonal, magin ang DTI, sa tamang presyohan lang, ha? Pati nga ni, ngunya na bulan pa di, ang presyo kan asin nagmahal. Amakon mong nagmahal baga. Ano niya ako, ni tagaroon nagsadit ni yung pagkabugkos kaning asin na dating 5 pesoson kung binabakal pa di. Butog-butog. Ngunya nagpayat. Ay ano ni, nagmahal nga sir ang presyo kan asin. O ini man niya akong pansabo na panlaba dati, gadot ini. Ngunyan kadikit na sana ang laog, pero ang presyo nagmahal pa. Pati pa di ang mga dilata bagang mga, itong ready ng mga instant na sana, mga corn beef, mga mitsado. Igo baga kaya nagtaraas pa, kalderita, itong mga dilatang ito nagmahal. Grabe. Pati nga ni ang kape, iyo pa. Tapos sabayan pa man kan pagtaas kan presyo kan petrolyo, ay tapos niya ako kita kayo ni. Intiro kitang mga ngamuti kayo ni. Aros, Domingo, ang presyo kan petrolyo, sige, baga ang taas. Gasino na ang pigbababa, ang pagtaas, dakula, ang ipinaguhuros, lakasaday. O, paano daw niya ako yan, bakong balansyado. Magabat man po sa bulsa ni Juan de la Cruz, magabat sa satuyang pagpaasan kay ning mga bagay na ini. Bako sana pong nagagabatan po ang mga driver kan mga pampublikong lunadaan. Maging kitang mga nasa pribadong mga driver, nagagabatan man sa pagtaas na ini kan presyo kan petrolyo, lalo na kan mga barakalon. Ang kawawa dyan na naman, ang mga riding public, takon magtasingil na naman sa pamasayan sa tuyang mga driver sa public utility vehicles. Ang apektado po dyan ang riding public. Bakulang ang mga driver, di ba? Kundi nakikimahirap man baga ang kuraw kan mga bus driver, jeepney driver na dagdag sa pamasahe data, mataas ang presyo kan petrolyo, ang gasolina, kan diesel, iyo manaros pantay na, magdagdag naman sa singil sa pamasahe. Paano man ito mga riding public na kung mayo man mga trabaho, umadimand man ang mga obreros na dagdag sahod. Kaya nga nagdidemand na po, dagdag sahod man. Kaya kung puro pagabat sa paasanon ta ang mga presyong ini, nasigi ang taraas, gasolina, panginot na barakalon. Saan po dagos daw ang pagbuhay kan mga Pilipino, nangorog na ang mga nagtitios, mga isang kahig, wala pang matuka minsan, di ba? Minsan nakalima ka ng kahig, uda pakimatuka. Oh. Maray kung may tutukaon kang padit na okay yan, ano? Sabi kan mga gorang, maray nga, kung palay ang lumalapit, tukain mo ng tukain. Pero kung kitang nagpaparakakaya, ay kayas na pati kahig. Nakalimang kahig na kita, dahil pag kita nakakatuka, but sabi yun, napakahirap hanapin ng pera. Ngunyan na panahon pong ini. Lalo nang, agko pa kita kay COVID. Dahil pag kita nakakaligtas sa COVID, saro pa ding
Sa magkabilo po sa paghanap buhay, kading COVID na di. Oy, happy birthday kay Vincent Albay Salba from Gemini Bungais Prestado ba ito? Oo. Ng Pasig City. Oy, happy birthday Vincent Albay Salba. Pagbati ali kay Ma'am Gemini ng Pasig City. Happy birthday. May have many more birthdays to come. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday ma'am po ha. Siri man po sa mga mag-arago, masilibrar kan sa edang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa Indo Kapos. Siri man po duman. Duman po sa mga may kapiestahan, happy piyesta. Di ba sang ako pa din nakapamiesta pa di? Kada ko lag-agi ng piyesta. Inot na inot kaya, ang pag-iisip ko, sa piyestahan, puro karne ang handa. Ngunyan, ang panahon ta, sobrang lanit kang saldang. Kung mga naan niya ako kung kakaning karne, tibad ako man, mahal ta presyon. Mahal ang bulong, mahal ang bayad sa ospital, mahal pa ang bayad sa doktor. Di mas maray pa niya ako, maglaga na lang kuning daon ng lubi-lubi. Pigi-slice ni Mrs. kayan ang kamatis sa kasibulyas, may limonsito, may kadikit na sili-sili, kadikit na asin, olive oil. Iyon na yun ang panirami ni Mrs. Tapos iluluwas niya na itong passion fruit niyang juice na preskong-presko. Yun ko. Kaya man naguro-sa-rosan skin ko padi. Naguro-sa-rosa. Sabi ni Hermanang Monica Perique, marere nang hawak mo sa kaan skin mo, naguro-sa-rosa niya. Ko yan ang sikreto. Mga linaga sa ng mga gulay. Okay, salamat kay Paring Cha and family, kay Ma'am Binaobra sa pagkasikaso, sa pagtaonin seguridad sa kuyang irman ng hali sa Limassol, Cyprus na nagbakasyon sa Bicol. Nakapasyar sa indang lugar sa Barangay San Juan Bato. Sa kaduman sa party kan Balatan, kay Ma'am Gina Cisno Basquiñas and family, kay Mr. Basquiñas, sa pamilya, sa mga akin na grabe ang pag-asikaso, ha? Pigandaan pati. Kadakol ang pigandaan ni Paring Cha. Ang chief cook ta si Hermanong Rodel Binaobra. Napalaban mo. May gulping inanda, kaya budit-budit na si Hermanang Maray. Kaya salamat sa indo, sa mga friends, sa pamilya ni Ma'am Mel, sa agom niya, sa mga pag-iriban ninda and company. Saka kay Mr. Dilima. Sa akin, Mrs. Dilima, ha? From Baaw, oo. Iyo. Inaanak man pala siya ni Ninong Binaventura. Kaya kinakapatid naman. O kaya yan po, paano na daw po niya ako ang pagbuhay ta? Kaya dapat ang primerong lakdang kan presidente, kan senate, kan kamara, pakusugon ta na po ang sa tong ekonomiya. Pababaon ta na ang dapat na pabarabaon, pauruson ang dapat na pauruson padi. Ta masakit po labanan ang mataas. Mas maray ang mababa sana. Na affordable sa lambang Pilipino ang barakalong pati ang presyo kan petrolyo. O yun na po, yan ang tawanan ng priority. Ang politika, igilid na yan, tapos na ang eleksyon. Magtarabangan na po kita. Ang lambang Pilipino magsuporta sa administrasyon, sa pong gobyerno. Para ang gobyerno, ang mga tao magtarabang-tabang kung paano ang komunidad mag-asinso, maiangat ang ekonomiya, magrahay ang futuro ng lambang Pilipino. Ngunyan ang problema ta sa Bicol Region, garo 300 lang pa di ang minimum wage, di ba? Samantalang sa Manila, 537, pero nag-aagrangay pasinda sa Manila. Kan mga obreros, dahil ang 537 ngayon, kulang din sa amin. Sa inyo, anya sa Bicol, kako 300 ang minimum, 305 ata yun. Pero, kako, ramdam din namin sa probinsya ang paghirap. Dahil yung monthly namin, daily salary namin, ay hindi kayang makabili ng aming pangangailangan.
O kaya gabos man nag-aangal pa di. Obrero sa Metro Manila, as in ibang lugar, ibang region, Hati and Bicol region, nagrangay na. Na talagang nasasakitan po kita sa satuya pong pagbuhay sa panahon na ini. Mahirap maghanap ng kwarta. Mahirap paghanap trabaho. Kaya dapat kung may trabaho, lab na lab dapat nindo ang sendong trabaho. Magbaralik na itong mga agit-itan sa politika, baralik na daw kamo sa normal na pagtrabaho nindo sa trabaho nindo, mahalin ang trabaho. Bakong magpara-rival kita dyan sa mga konsesya ngayon ng ganang mga kandidato nindo, ano? Dahil ng karantsawan, mandato na yan. Mag-ano na kita, mag-sararo na kita. Suportaran ang mga nanggarana, tayo na yan. Move on. Yan. Dakol pati ang na-displace sa workers, di ba? Maringani ang dole, igwang inapod na suporta sa mga obrero. May dole out ang gobyerno. May financial assistance ang dole. O, kaya dakulang bagay po yan sa mga obreros tang nawaran ng hanap buhay. An makahihirak pa di ang mga nag-aarkila ning mga apartment, pwesto, lalo na itong nagkulang man ang mga income, dilin siya kan pandemic. Eh lalo naman pong makakawawa dyan, itong mga nagkuaning mga house sing loan na may bulan-bulan babayaran dyan. O paano kung mayong trabaho, di may embargo na ito. Kaya masakit talaga kadakol pagsubok. Igwa pong mga pigbabayaran na hulugan na harong daga, kotse, mga SUV, mga lunadan na piguhulog-hulugan sa mga bangko, sa mga dealer kayan, paano na makakahulog? Imbargado yan pag di ka makahulog mga 3 bulan gayon pala. Ay kawawa naman po ang Juan de la Cruz. Lalong-lalo na kung yaonan para singil sa kuryente, para singil sa tubig, para singil sa wifi. Ay makulog po talaga sa payo na bulan-bulan igwa kitang mga pigbabayaran. Asin pigtatagamahan kan income. Ay paano kung mayo ng income? Puput-putan na kita ng supply ng kuryente, pati tubig. Ay kawawa tayo, di ba? Kaya ang mga obreros po sa Metro Manila, nagkukuraw man ng dagdag sweldo. Kundi garo, pinagbigyan na gayud, padi. Na dapat da mga 650 naman ang minimum wage sa Metro Manila. Para mahabol man ang pagtaas kan presyo kan mga barakalon. Kawawa naman po ang kakarampot ang sweldo na pinagkakarakas siya sa naman para makaraos sa maghapon. Gwa dyan naglulugaw na. Dahil na nakakasap na ta, dahil na maantos ngayon 2 kilo sa dakol na pamilya. Maray kung salitsa ng pamilya, tataan sa 2 kilo, pwedeng mag2 aldaw. Kaya mag-ininchik na kita, man sana, dahil na kaya kan income ta, maglugaw na sana kita. Tan mga inchik nga ni. Mahilig sa lugaw. Singkong lugaw yun na, okay na. Maglalabong ka dyan ng itlog, okay. Raos na kita. Singkong lugaw na, ha? Okay. Raos na. Mag-ininchik na kita pa di. Dahil na kita magsap na, lugawon ta na ang sarong akbot na bagas. Sarong gugom na kamuta, panoon ta na kamuta ng bagas, dagdagan ta ng tubig, pakala ka gaunta, pag naging lugaw yan, kadakol na. O dakol na mababasog ka yan. Haluan taning kamote. Haluan taning kamuting kahoy. Ubi, ang linugaw. Ay, Diyos ko, lagan tang kadikit na asin, may kadikit na sukar. Wow! Raos na kita. May balaw na ginisa, okay na yan. Importante po dahil kita magutom. Makaraos lang po kita. Makaraos lang kita sa maghapon. Pero may hirak ang mahal na Diyos. Tabangan tan sa tuyang sa diri. Makahanap nin kadikit na income, magtiyaga na kung anong mga diskarte sa buhay.
kung may 100 pesos, 500 pesos ka mo, kapitalanan din sa kadikit na negosyo, magbaro-barbecue sa natad, di ba? Magtinda ng mga luto-luto dyan na pagkakan or ulam. Mabubuhay kita. Mayong imposible sa kagurangan ng Diyos. Maribay na kita ng administrasyon sa June 30. May sunod na kitang maturukaw ng mga miyembro ng Senado, Kongreso, may bago ng nailir na presidente, vice-presidente, may mga gobernador, may mga vice-gobernador, board member, mayor, congressman, vice mayor, mga councilor. Maturukaw na po ang mga bagong opisyalis kan Nasyon Pilipinas. Pero inot na po bagang sinabi ni incoming President Bongbong Marcos, napapababaon niya ang presyo ng bagas. May nahiling ako sa Facebook na may nakabugtak na 40 pesos ang presyo, 36, 35, 45, may 50 hanggang 60. May naka-extra 20 pesos na kilo ng bagas. Inahanap ko sa Facebook kung saan na lugar. Pamabakal ako pa ding sinako na. Mga 5 sako niya ako bakalong ko. 20 pesos ang per kilo. Baka niya ako adi, ambog man adi. Kaya dapat sa Facebook dahil daw magpararambog ta. Nauuyam ako kayan. Kung talagang iguana pong 20 pesos per kilo ng bagas, ako mismo mabaka 5 sako na. Dahil barato Tayo man yan ang promesa gayon ni Bongbong Marcos. Para sa saya, gibuhon na sa ng 20 pesos ang presyo. Nagdyan ako sa merkado, ang gutsa ko. Na ako itong 20 pesos niya akong presyo ng bagas, sabi ni incoming President Bongbong Marcos. Duman ka nang sa Malacanang. Tama yung di yung 20 pesos ang gutsa ko ya. Kulang na sana akong rapado ni sarong sakong bagas. Dulag ako. Niya ako si Manayman. Parang nga ako nakahanap. Dahil mo nga ako, Joey. Dahil mo nga ako, Joey. Sarong mo sa ugali ko. Kaya ko nga alasan sarong sakong. Ibabatikal ko nga sa mong. Dapa nga nga ako kabiribinta. Na daw ngayon 40 pesos ang bakalan mo. Tama rin na klase. Ano mo niya ako niya? Sinandoming nga yan. Ay niya ako buka. Gusto ko itong sinampagita. Lamo nga yung arte. Tinatanta ka na ngayong bago ngayong deliver na bagas. Abo mo ngayon ka, mas masiram kaya niya ako. Sabi, itong sinampagita. Yan man niya akong sinanduming mo, garo. Ano niya ako, yan, malabag mo na. At malabag ngayon itong amot-amot mo niya akong bagas, yun na yan. Ayun na ngayon Mayo pang inabot itong sinampagita ko ngayong bagas. Kaya pinakal ko pa rin, sinanduming. Maray man. Pero medyo mahal lang ang sinanduming. Sa iba 46 ato, tinasa ko, 40 pesos puhunan lang. Basta joke ka ngayon. Mayo nga ako digning 20 pesos. Miski nga yung binload. Dahil takamata ng 20 pesos ang kilo. Tanong niya, 25 30 pesos nga ang kilo kang binload. Ay niya ako, pati binload, perino na niya ako, pinapabakal mo pa. Para sa tao pa man daw niya ako. Ay, para sa tao pa man yun. Pag linugaw mo ngayon niyo, solve ka kayo ni. Ay niya ako, arog pala niyang kayo ha. Kaya lang po, sabayan ta na po ng pangadyi. Ini yung programa ni incoming President Bongbong Marcos na papababaon niya ang presyo ng bagas sa kantidad 20 pesos kada kilo. Mga di na kita sa tuyang kagurangnan, o Diyos ko. Dangugon mo man po ang bagay na ini na mag-uros naman sa 20 pesos ang kada kilo sa nasyon kan Pilipinas. Takay itong mga panahon padi, eksperto sa agrikultura, sa pagtanom ng paroy, ang mga Pilipino. Ngunyan, ngalas na kung marita, ano ta kita, kay puan pang magpara-import ng bagas, agkulang kitang makaon. Agkulang kitang mga farmers sa Pilipinas, inuuroga ka ng magtanom ng palay, tahababaon da kaya ang presyo kan palay dahil mang kaning rice terrifications law, napigpasar mang kaning senadora man na ng Cynthia Villar. Kaya inuuroga ka na, maray nga ka ni ipabakal na ki Cynthia Villar sa mga Villar, sa pamilya ni Mark Villar, ining mga umahan mi nga ini, giribuhon na lang ini yung, giribuhon na sana daw nga ding subdivision ninda. Tayo man sana nga ya, inuuga ka na ang mga farmers magtanong palay, tabarato man kaya nga ang presyo. Ang bakal nga sa muya, kabarato.
Pero niya kung ano tabakang balansyado, mahal ang presyo kan na bagas. Iyon na nga ni ngayon, may mga hoardings pa pala, may mga hoardings. Ano nga po yan, ikayan pa din, rice cartel. Naan mga negosyanteng ininin bagas, nagmumonopolyo, nagdidikta kan presyo na gusto ninda sa bagas. Yan nga nagarayaman na mga nasa linya si Karondang Philip Parasina alias DJ Pogi. Bicol Connection Report. Alias DJ Pogi, Philip Barasina, good morning. Come in. Salamat tabi Karundang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Morning ki dating Vice Governor Attorney Anoy Trinidad. Maray pa rin di nagpapalipot. Ano si Choanoy, palaban pa man ang mga tuhod. Ay permit. Kaya pa man ang inaapod na kung sa sarong bagay, kaya pa man daw makaantos ang saro. No comment. Barawan Port na lang na, Joey. Barawan Port. Dahil na makakabanga. Pwedeng member na sa Tonglay na. Chinese citizen baga, Tonglay na. Yeah. Dati nga yung citizenship ko, Filipino citizen. Pamunyan niya ako, Chinese citizens na ba ngayon ko, Joey? Ay, ano naman niya. Kaya naman niya ako, Tonglay na. Yan ang napaluya sa buhay kan mga lalaki. Oo. Pag linaog na ni Chinese sa imong kargada. Ay, ang mga babae daw, napupungot man pag-arog pa lang kayan lip. Pag ang agom niya, from Filipino citizens na convert na sa Chinese citizen. Pirming anggot ang mga misis. Siyempre, Kulang ka na sa nang rapadohon ng kuwit o kung dayaman kang kawali. kung ako pa doon ng talo. So, kaya patula. Oo. Ay, makulog man bagang patula, tahalaba bagang patula. May mga pisog pa. Lalo ng upo, buko la abuton mo. Mas matagas, mas lapalo. Pag binadulan ka ng upo, baka sabihan sa paungpul. Ungpul na yan. Oy, di mo binabati ang mga barkada mong mga itom. Ay, good morning sa mga sugang niya tungod. Mga ngod. Yan. Mga ngod na yaon dyan sa Ilian. Matood na mga ngod. Good morning. Yan. Tapos duman sa Santiago, dyan sa Barangay San Ramon. Lip, ano nga nitong barangay sa Buhi na pigpasyarantang mga ngod na tinaangkit ng tigsararong sa akong kamuti? Duman sa Barangay San Ramon. Marena ang tulay duman. Oo, itong Pinag-Ibubulakan Kapuso Foundation. Ay, okay na pala ng tulay duman. Natatakot lang kaya ko dumanta itong tulay duman. Garoon niya ako kumahulog digdi sa bangin. Okay na pala. Nya si mga ngudtang itom duman, nagtanong daw kamote. Anong mga tinanom na naman daw ninda duman? Pwede, so bungkukan, kamuti, kamuting kahoy. Kamuti, mga gulay. Ano, magpasyar daw kita duman naman sa mga ngudtang itom. Batag. Kastam tingon yan na batag. Kaya ang mga parabon nun yan, batag na kalibo, kulang. Kulang. Tano? Kaya bastante, ang kilo, 5 pesos mo sana. Ay, kadakol pala ng sabang batag mo niyan, ano? Nanibangani, nalalapaan na. May pinagbubusit bastante. Iyo, Tapos manangga. kung ipapabatal niya, kasi naman gano'n yan, 5 kilos, ay 5 pesos ang kada kilo. Tapos, pag mabakal ka, in Toron o Sinapot, 10 pesos. Kada sarong Toron, tapos kada sarong tusok na Sinapot. Ayo, manangga. Kaya nagdagalag mga paratanan ni Batag, ano taarog niya kaya?
kabarato nga kan batag, ang presyo kan luto ng batag, pag yan sa pansitan, sa gutuhan, 10 pesos man giraray. Kaya bako bagang balanse. Pag abot sa mga paratanom, baraton bakal ka na kaindang mga nagugusi, tapos mahalan pa bakal. Parehas lang kan bagas, baraton bakal kan paroy, mahalan bagas. Iyo, bakong balansyado. Tapos sasabihin ni BBM, igibo ng 20 pesos ang kada kilo kan bagas. Ngunyan pa sa nangani karon ng gawi, ang binlot, 25 pesos na. Binlod. Iyo, Ang sabi na, binlod. mahal. Ayan ko sa kuya, di kung pagpindang bakas. Di mo nga ako, Joey, paasa nung wani ngayon sa sakong ba? Badol ko ngayon sa sabi ko na nga ako ni Bibi, 20 pesos ng may 20. Puro ko nung kasi nanduming bagala, 40 pesos na lang. May bayo pa, may nag-post kayo baga sa, may nahiling akong pig-post sa social media na, may nakahalong 20 pesos per kilo, biga para hanap ko dyan sa market, o da. Bako mang gaya tulig di sa Iriga, baka ngayon sa Manila. Mas lalo, running mahal duman. Mas lalo nga niya. Sa daw to ano, basta may nailing ako kayo sa social media, may nag-post na may 20 pesos per kilong bagas na kasingit. Saan daw niya ako inita? Sa kainit, man. Ay, ang NFP baga, mahal man. Oo, baka itong nalatom na bata na paroy. Masakit manggiraray, masakit. Miski ang NFP pa, bagang ngunyan, mahal pa. Ay, di ito nagbababa sa 30 pesos ang kada kilo. Kaya, oo. May ano kaya, ang NFP rice man, ang kaibang kaya, medyo may garo. Iba ang lasang, may iba ang, kumbaga sa nasa rabit sa lalamunan, ang pisog kan na, anong apod yan, ining bagas kan NFP. Saka medyo iba ang parong, pang nagkukulo na. Oo, yan ang kaibahan mang kan inipin. Medyo, malubag mang sabi kan Chinese, may amoy. May amoy. May amoy. Oh. Masungit ang amoy. Masungit amoy. Ano to? Oh. Ano to? Amoy ito. Sakit long ko. Kaya lang, may bagita karon ng Joey. Sa'yo? Ini mga tinampo bagadik di sa paghalig dyan sa parting Primer Distrito kana probinsya ng Camarines Sur. Pasiwing digdi sa ikalimang distrito kan Kamsur. Mailing mo dyan ang mga tinampo mahiwason. Ang problema, ang pagka-espalto, gurul-gudul. Ayan lang. Pag-alis na dyan sa Banuan kan Pili, pasiring digdi sa Banuan kan Baaw, dyan mo mariritan, gurul-gurul na pagka-espalto, tapos pag mauran, mahal naton. Slippery when wet. Mahal nason. Mahal na. Basa. Yan. Kaya, ano daw niya ako tarot ka ng mga tinampo, digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Pag magdan ka sa probinsya ng Sursugon, dawa sa radisyon ng tinampo, pero pantay ang mga paka-espalto. Diba na pinaggangalas ng mga motorista, pag naglaw ka na nga digdi sa probinsya ng Camarines Sur, habang iiwas kang tinampo, sa iba garatak, tapos sa paka-espalto, gurul-gudol, mahal nason pa. Ako, pwedeng ako tinik, Engineer Aris Hermoso, kung ano ta araw kaya na mga tinampo, digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Sabagay, digdi sa 5th Engineering District and Kamsur man yan. Iba man itong pagali sa 1st District saka sa 2nd District. Talagang inibaga mga national highway, ngunyan na pundo, ali mismo sa gobyerno nasyonal. Pinaggangalaskan mga motorista, sabi nga, bastante pundo para sa mga maintenance, kana mga tinampo,
halid duman sa DPWH Central Office, ano taarog kaya na nagkakaharaman na tinampo digdi sa probinsya ng Camarines Sur na mga tigmamantiner kan DPWH sa manlain-lain na distrito kan Kamsur. Kunyan digdi ko ta sa Kamsur, mahiwas man ang tinampo, kaya lang ini ang reklamo kan mga motorista na sa sobrang hiwas, bako nalugod na magayon ang naaman kan tinampo, tapos nagkakausa pa nin mga aksidente sa bihikulo. Talagang aksidente sa bihikulo kaya dahil man mahiwasan. Kaya lang, sabi man kan DPWH, mahiwas na kaya niya, saka magayon ang tinampo, kaya dakol naman ang aksidente. Pero ang nagluluwas, binabasol pa sa DPWH, digdi sa 5th Engineering District and Camarines Sur, itong mga motorista. Sa bagay, depende naman kaya sa driver, kung kaskasero, talagang iba man ang aabutin mo. Pero kung ang padalagan mo, itong sabi nga ni kan LTO, defensive driving na driver, kulang ka man sa risgo. Ganyan, pag-abot sa mga bagay na ini, kaya naiiwasan na grabing mga aksidente na nangyayari digdi sa probinsya ng Camarines Sur pag-abot sa National Highway. Siyempre, kabali naman dyan ang bakong tul-tul na tinampo. Bakong Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdi sana sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkwiting. Lo, grabe ka man. Para ko nagkakawat ni Waiting na. Kanto bagay din pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 32. Isiki ay. Yung pala dyan. At ang isiki ay. Puno ka. At ang Waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain? Nung diyan digdi sa Iriga, sisigi ay baga. Kunyan, Radyo Ronda. Anong unya? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Sisi, tataydo. Sisi, tataydo. No. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Abeta, wiri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, makusog ka. Amo talaga. Agko na music. 13, 32. 13, 32. Ay, nako. Perti man, ano? Minso, perti. Sabi ko na sa'yo mo, lo.
ka kaya? Witing ka, witing, witing. Puro ka witing. Nagaantabay si Pading Philip Barasena, magdumang kada sa resort ni Karondang Junbatan ta piyesta sa Indangunyan. Lingaw kang barangay ninda. May kagawad pala nag-celebrate duman, magdumang kada. Halat ka duman sa resort ni Karondang Junbatan, ano? Mga tugang, inabot naman ako ni oras sa pamaaram. Sa lado teknikal, si Paring Cha Binaobra, ang sa kong idol. Sa opisina, Ma'am Kyle Aligasyon, sa mong finance manager na si Ganggayon. Si Rodel Cesar sa information. Sa transmitter, si Engineer Joanna Divilla. Ang sa tong PSG duman, ang sa to yung maskulado. Guapito Tony Matic Saison. Naging guesta sa laugang programa si Vice Mayor-elect Vic Ramos Canbato. Yan man nagpasyar sa to yung programa mismo. Ang bagong miyembro kan House of Representatives. Ang representante kan Ako Bicol Party List, Attorney Jill Bungalon. Congressman, thank you so much sa pagpasyar sa samuyang programa sa samong station, RPNDCKI. Partner kan Ako Bicol Party List. Sa mga diseminasyon kan sa indang programa, plano asin mga accomplishment. Ay re-report yan sa pagikan mga entrevistata sa programa. Si Philip Barasena, Karondang DJ Pogi, nakaibanan taman sa pagpaabot ng impormasyon. Salamat. Ini po si Joey, salamat kan sa inyong pagantabay. Standby sa masunod na programa.